Hello, I am Mr. Franklin with Orange County Public Libraries, and I'll be reading Dragons Love Tacos with permission by Penguin Random House. Hola, soy Señor Franklin con Orange County Public Libraries, y hoy les voy a leer Dragones y Tacos con permiso de Penguin Random House. Dragones y Tacos, por Adam Rubin, ilustrado por Daniel Salmieri, con permiso de Penguin Random House. Oye, tú, ¿sabías que a los dragones les encantan los tacos? Les gustan los tacos de carne y los tacos de pollo. Les gustan los tacos gigantes y también los tacos pequeñito. Hey, kid, did you know that dragons love tacos? They love beef tacos and chicken tacos. They love really big, gigantic tacos and tiny little baby tacos as well. ¿Por qué a los dragones les encantan los tacos? Quizás sea por el rico olor que sale de la sartén. Quizás sea por las sabrosas y crujientes tortillas. Quizás sea un secreto. Why do dragons love tacos? Maybe it's the smell from the sizzling pan. Maybe it's the crunch of the crispy tortillas. Maybe it's a secret. De todas formas, si quieres ser amigo de un dragón, los tacos son la clave. Dime, dragón, ¿por qué te gustan tanto los tacos? Either way, if you make friends with dragons, tacos are the key. Hey, dragon, why do you guys love tacos so much? Pero, si los dragones adoran los tacos, odian la salsa picante mil veces más. Odian la salsa verde picante y la salsa roja picante. Odian la salsa picante espesa y la salsa picante líquida. Si la salsa tiene un poco de picante, los dragones no la pueden ni ver. But wait, as much as dragons love tacos, they hate spicy salsa even more. They hate spicy green salsa and spicy red salsa. They hate spicy chunky salsa and spicy smooth salsa. If the salsa is spicy at all, dragons can't stand it. ¿Por qué los dragones odian la salsa picante? Bueno, es que una sola gota de salsa picante hace que les salgan humo por las orejas. Un pizca de pimienta hace que el dragón estornude chispas de colores. La salsa picante les da dolor de barriga. Y cuando les duele la barriga, ¡ay, madre! Why do dragons hate spicy salsa? Well, just one drop of hot sauce makes a dragon's ears smoke. Just one single speck of hot pepper makes a dragon snort sparks. Spicy salsa gives dragons the tummy troubles. And when dragons get tummy troubles, oh boy. Si vas a preparar tacos para dragones, asegúrate de no echarle nada que tenga picante. Tomates, lechuga, queso, son excelentes ingredientes para los tacos. If you want to make tacos for dragons, keep the toppings mild. Tomatoes, check. Lettuce, check. Cheese, check. These are all good toppings for tacos for dragons. Oye, dragón, ¿te gustan los tacos picantes? Hey, dragon, how do you feel about spicy taco toppings? A los dragones les encantan las fiestas. Les gustan las fiestas de disfraces y las fiestas en las piscinas. Dragons love parties. They like costume parties and pool parties. Les gustan las grandes fiestas con música de acordeón y las pequeñas fiestas con juegos. ¿Por qué a los dragones les encantan las fiestas? Quizás les gusta conversar. Quizás les gusta bailar. Quizás sea porque no hay nada más agradable que escuchar la risa de un amigo. They like big, gigantic parties with accordions and tiny little parties with charades. Why do dragons love parties? Maybe it's the conversation. Maybe it's the dancing. Maybe it's the comforting sound of a good friend's laughter. Cosa que a los dragones les gusta más que las fiestas y los tacos. Es una fiesta de tacos. Las fiestas de tacos son fiestas con muchos tacos. Si invitas a dragones a una fiesta de tacos,
vas a necesitar muchos, muchos tacos, montones de tacos. Para asegurarte que tienes suficientes, busca una barca y llénala de tacos. Eso te dará una idea de la cantidad de tacos que necesitas para la fiesta. Ya sabes, a los dragones les encantan los tacos. The only thing dragons love more than parties or tacos is taco parties. Taco parties are parties with lots of tacos. If you want to have some dragons over for a taco party, you'll need buckets of tacos, pant loads of tacos. The best way to judge is to get a boat and fill the boat with tacos. That's about how many tacos dragons need for a taco party. After all, dragons love tacos. Oye, dragón, ¿tienes ganas de que llegue la gran fiesta de tacos? Hey, dragon, are you excited for the big taco party? Solo recuerda, los dragones odian la salsa picante. Antes de que lleguen tus invitados, esconde toda la salsa picante que tengas en casa. Es más, entiérrala en el patio para que no la encuentren. Just remember, dragons hate spicy salsa. Before you host your taco party with dragons, get rid of all the spicy salsa. In fact, bury the spicy salsa in the backyard so the dragons can't find it. A estos dragones les encanta tu fiesta de tacos. Les gusta la música, les gustan los adornos, pero, sobre todo, les encantan los tacos. ¡Enhorabuena! These dragons love your taco party. They love the music, they love the decorations, they especially love the tacos. Congratulations! ¡Qué bien hiciste en esconder toda la salsa picante! Espera un momento. ¿Qué son esas cositas verdes en la salsa? ¿No leíste la letra pequeña? It's a good thing you got rid of all that spicy... Wait a second. What are those little green things in the salsa? You didn't read the fine print? Salsa sin picante. Ahora con muchos jalapeños. Totally mild salsa. Now with spicy jalapeno peppers. Dragones, escuchen. No coman esos tacos. ¿Ven esas cositas verdes en la salsa? Son chiles jalapeños. Súper picantes. Sé que les encantan los tacos, pero seguro que estos no. No dejen que los dragones coman esos tacos. Dragons, listen to me. Do not eat those tacos. Those little green specks in the salsa, those are jalapeno peppers. They are super spicy. I know you love tacos, dragons, but you are not gonna love those tacos. Do not let those dragons eat those tacos. Demasiado tarde. Too late. ¿Por qué los dragones te están ayudando a reconstruir tu casa? Quizá sean buenas personas. Quizá se sientan mal por haberlas destruido. Quizá solo piensan en los tacos de la merienda. Why would dragons help you rebuild your house? Maybe they're good Samaritans. Maybe they feel bad for wrecking it. Maybe they're just in it for the taco breaks. Después de todo, a los dragones les encantan los tacos. After all, dragons love tacos.